Bonzour tou dimoun ki pe regard nou dan lakour, pe swiv nou lo radyo e osi atraver internet. Nou ava met nou debout pour akeyir larive Prezidan Larepiblik. Bonzour, bonzour, bonzour. Asiz. Michael. Bonzour, Msye Prezidan. Mon apel Misael Bristol. Mon etidyan Lekol Letid Avanse e mon ti enn parmi bann premye zanfan Seselwa pour adres Lasanble Nasyonal pour lokazyon Lazournen Iniversel bann Zanfan ki tonm le 20 Novanm. Zisteman, nou dyalog an direk ozordi pe komemor sa zour kot Sesel ti zwenn avek plis ki 178 lezot pei pour garanti drwa e proteksyon bann zanfan. Ozordi, nou rekonnet ki zanfan Sesel i merit ganny ekoute, ki zot annan drwa partisip dan devlopman nou pei e ki zot osi annan zot bann konsern ki zot anvi nou bann dirizan i ekoute. Apre tou, se zanfan ki zeritye Sesel e zeritye later. Nou dyalog ozordi pou deroul koumsa. Nou pou konmans avek Prezidan Larepiblik ki pou fer en pti deklarasyon avek bann zanfan. I pou swiv par bann zanfan sorti dan diferan lekol atraver pei ki pou demann zot bann kestyon. Zis pour fer rapel ki se bann zanfan zot menm ki'n ekrir zot prop kestyon, baze lo sa ki zot konsernen avek e zot anvi demann Prezidan. San tarde, mon ava envit Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, pour adres nou. Mersi bokou, Michael. Mon ankor rapel letan ou ti vin dan Lasanble Nasyonal e nou tou nou ti vreman enpresyonnen avek ou diskour. Mon kontan pour war ki ou pe grandi konman en lider e ki ou letid li menm li ou pe pran li vreman serye. Mon bezwen dir ki mon osi rekonnet mon pti ser laba ki li osi tou, nou pti ser ki annan problenm avek eyesight, ki li osi tou i ti vin adres nou, ranpli avek lenspirasyon. Alors, mon bezwen dir ki si sa standar ki nou pe koz lo la, mon napa okenn dout ki sa konversasyon ki nou pou annan ansanm i pou enn ki pou vreman bon. Konnen, dir ki dan labous bann zanfan ki laverite i sorti. Alors la mon pa tro konnen ki egzakteman zot pral demann mwan, me selman mon kapab dir avek zot konman en paran, parski zot tou ki la, zot ti a kapab menm mon pti zanfan. E mon pe look forward pour nou kapab tenir sa dyalog. Konnen tro souvan nou regard bann zenn konman bann dirizan demen. Mwan, mon pa kontan regard bann zenn konman bann dirizan demen. Akoz mon krwar ki pou dir zot bann dirizan ozordi. Dan zot prop rights, zot bann dirizan. Dan zot lekol, e I'm sure si zot in ganny swazir pour partisip dan sa konversasyon, se parski zot pe deza montre bann valer eksepsyonnel ki dan zot letid, ki dan zot leadership, e se sa ki pou ede pour nou konstri sa pei ozordi e met bann fondasyon solid pour ki apre sa zot ava kapab kontinyen grandi. Parey zot in war, zis avan zot in rantre, mon'n rankontre en group zenn Seselwa, kaptenn e sef enzenyer lo nou bann tankers. Bann Seselwa ki pe montre nou, ki pe fer nou fyer. Alors, mon napa okenn dout ki zot osi tou, zot annan sa potansyel pour fer nou fyer e ki ozordi zot pe donn bann bon legzanp. Alors, avek sa, mon ava dir avek zot, annou konmanse e annou koze. Mersi, Msye Prezidan. Deza, nou annan bann partisipan ki'n pare pour demann nou kestyon. E avek sa, mon ouver lasal pour bann kestyon. Nou konmans avek Lana. Bonzour, Msye Prezidan. Mon apel Lana Costas, mon annan 14 an, mon dan S3, sorti lekol Plaisance Segonder. Mon'n fer mon resers e mon'n vwar ki ou ti en ansyen sportsman e ou ti pratik foutbol, judo e, si mon pa tronpe, squash. E vi ki ou annan sa kalite background, mon kestyon pour ozordi pou baze lo la. Msye Prezidan, mon kestyon i, eski ou, ou gouvernman, i annan en plan pour bann zenn ki pa neseserman doue akademikman, me zot sitan talante dan zot disiplin, dan zot sport. A lenstans ki nou pe koz en lekol or en akademi spesyal, ki spesyalize pour sport e ki pou devlop zot bann abilite ki zot annan, e ki ou annan pour dir lo la, konmsi, please elaborate. Mersi bokou, Lana. Mon enpresyonnen avek ou pti resers ki ou'n fer lo mwan. Petet mon kapab azoute ki dan mon zenn tan, mon'n osi dan lekip nasyonal hockey. Mon'n reprezant Sesel lo nivo squash, lo nivo enternasyonal. E mon'n fer tou sa bann sports, mon ti en sprinter. Letan lekol kolez ti fermen, mon ti annan rikord 100 met junior. E premye schools athletics ki ti fer lo stadium, la ki nou apel Stad Popiler, mon ti etabli rikord 100 met e rikord 4 par 100 met ansanm avek mon lekip. So, mon en sportsman mon lavi antye, wi, mon'n fer judo, mon'n fer tou kalite. Alor, ki nou annan pour nou bann zenn, spesyalman an term sports? Premyerman, parey ou konnen, mon'n met en target. Mon'n dir, Sesel i bezwen ranport son premye meday Olenpik. E in annan lansman la, pour nou kapab ankouraz nou bann sportsman. E letan nou dir sportsman, byensir nou pe dir madanm avek zonm, pour regarde ki mannyer nou kapab met lenerzi, annan en lobzektif. So, en lakademi, i ti pou en sitiasyon formidab pour nou kapab fer li. Me la pour le moman, byensir, bann atlet ki annan bann talan, lefe ki nou, nou napa en lakademi, nou rod bann posibilite, e la i annan bann nouvo loportinite ki pe ouver pour nou kapab pous nou bann zenn o pli nivo posib. E pandan COP26, mon'n osi zwenn Eliud Kipchoge, sa sanpyon maraton Kenyan, e mon pe fer tou pour mon kapab anmenn li isi o pli vit posib, pour li kapab montre ki fodre pa nou mazin an term zis larzan pour nou kapab fer sports, me fodre nou annan sa determinasyon. E mazinen ki pou dir tou keksoz, fodre ki the hero i anndan nou. E fodre ki nou, nou servi tou loportinite. So, lo kote sports, ki en eleman enportan anmezir ki zot grandi, nou pou dekouver bann talan, e atraver sa dekouvert bann talan, nou ava pouse. Fodre pa ki bann talan i ganny dekouver zis letan nou annan National Schools Athletics, e apre sa zot disparet, me fodre zot ganny en swivi. So wi, nou pou pous tou pour nou kapab gannyen sa premye meday Olenpik, tanpi konnen ki kouler i ete, si i bronz, si i larzan oubyen si i lor, sa va pli bon si i lor, me selman menm si i larzan oubyen si i bronz, nou ava dir sa i nou premye meday Olenpik. Mersi, Msye Prezidan. Nou a pas lo nou dezyenm kestyon, sorti kot Jérémie. Sébastien, eskize. Good morning, Mr. President. My name is Sébastien Rémy. I'm from, in S41, from La Digue. Your Excellency, considering the fact during school breaks there are no activities for school children on La Digue, what is your opinion on the suggestion that the Ministry of Youth, Sports and Family Affairs introduce holiday activities on a termly basis? And Mr. President, we have also been promised a new school for some time now. When will it materialize that we can finally benefit with the new facilities like other schools? Thank you. Thank you very much, Sébastien. I sympathize with you, especially coming from the small island of La Digue, as far as activities during the school breaks are concerned. In fact, one of the things that I did yesterday when I visited Praslin and La Digue, on Praslin at the stadium, there was supposed to be a commercial project, and this goes completely against the principle of developing the stadium on Praslin. And I said, "This cannot continue." I received a petition. And why did I say it cannot continue? It's because I want that stadium on Praslin to be developed into a center where athletes, be it from Praslin and La Digue, can further develop themselves. And in that aspect, if we can also have accommodation, then this will enable school children from La Digue to participate in activities on Praslin and also here on Mahé. So I will take, given what you've just said, I'm sure the minister who is here will take that into consideration and organize activities. At one point, the camp at Cap Ternay was used, but then for some reason, this stopped. But it has to continue in order for us to get our young children, our youth, to be engaged in other activities. Your point about the school, yes, I've seen the new plans for the school, and this has been an outstanding promise to build a school. We are, as a government, in the process of negotiating for us to get the funds so that the school can be built. The hospital will soon begin, and this will be an added facility for La Digue. So rest assured that maybe it will not happen during your school days. I mean, you will already have come to Mahé, but rest assured that the school on La Digue is a commitment, and we will ensure that it is built. But there are other things also that we have plans for La Digue, and these will be announced later. But congratulations to La Digue. I mean, you always outshine some schools here on Mahé, and you come to Mahé and you take the cups back to La Digue. So keep it up and be encouraged. Thank you. Okay. Nou pas lo nou trwazyenm kestyon, sorti kot Rihanna. Good morning, Mr. President. My name is Rihanna Mochi from Beau Vallon Secondary School. Firstly, I would like to thank you for giving us this opportunity to participate in this presidential dialogue. Mr. President, we've heard a lot about aquaculture. So my question is, how beneficial will it be to our country since we are already surrounded by the ocean? Thank you. Okay, Liana, thank you very much, and I'm enjoying this dialogue. I think we should have had the first one last year. As far as aquaculture is concerned, it's very important for us to note that even though the planet is covered by oceans mainly, oceans form the biggest part of planet Earth, around 48 to 52% of fish consumed by the citizens of this planet come through aquaculture. You've got to make the distinction between farmed fish and wildlife. What we fish here in Seychelles is wildlife. When you eat a mackerel, when you eat a bourgeois, it's wildlife. So now the world is going more into protecting the wildlife and going into aquaculture, where things are done under certain conditions. So we've launched the program, and I can tell you that there are many investors who have already shown great interest, and it looks as if this will not only be of benefit to our country as far as the economy is concerned, because it's investment, but it will also help the world protect the wildlife. So it is the way forward, but at the same time, we've got to ensure that through the antibiotics and everything else, we do not affect the environment. So it is also a very delicate balance that we've got to maintain. So it is the way forward, and I'm sure that our people will, those who are managing these projects will ensure that we keep protecting the wildlife while we also increase food production through the aquaculture and mariculture productions. Mersi, Msye Prezidan. Nou a pas nou lot kestyon, sorti kot Jade. Bonzour, Msye Prezidan. Mon apel Jade Renias, 16 an, sorti lekol Mont Fleuri Segonder. Mersi pour donn nou en pti pe ou letan. Msye Prezidan, ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Zonm. Ki ti a ou swe pour bann zenn garson pour zot pa tonm dan drog ek lalkol? Mersi, Msye Prezidan. Jade, mersi bokou. E mon parey ou konnen, mon en dimoun ki, mon kontan ganny dekrir konman en dimoun ki annan letan. Letan pour, parey ozordi, pour bann zenn, letan pour bann Seselwa ki achieve, letan pour tou. Parey ou konnen, nou pe anmenn en lalit vreman serye kont drog. E akoz kont drog? Se parski ozordi i annan 10% nou popilasyon ki viktim drog. Nou annan nou plis ki 2000, 3000 dimoun, nou bann zenn ki annan potansyel, ki ti a kapab pe devlop sa pei, nou annan bann zenn ki'n al etidye ziska liniversite, ki ozordi zot lo progranm methadone, savedir zot in ganny afekte. So, letan mon'n pran li konman enn mon langazman, e langazman sa ladministrasyon pour nou lager kont drog, se pour nou liber nou bann zenn. Pour zot pa rantre dan drog, napa lavenir. E sa en mesaz ki petet mon anvi dir avek nou tou bann zenn. Pa les nou tonm dan drog. Pa les nou ganny enfliyanse avek en dimoun ki dir avek ou sa i pou fer ou gou, i pou fer ou high, i pou fer ou happy, ensidswit. Tousala se bann mansonz. Drog i pou detri ou. Alors, konman ozordi, wi, Lazournen Enternasyonal bann Zonm, e mon ti ava kontan swet tou bann zonm en bonn fet. E mon anvi war bann zonm vin bann dimoun responsab. Tro bokou fanmir, tro bokou zanfan i grandi san sa zonm dan lakour. E mwan, mon enn bann dimoun ki'n sanse, mon'n grandi avek en papa ki'n elve mwan, e mon bann zanfan, zot osi tou, zot pe grandi avek en papa ki'n la lo zot kote, e mon konnen ki diferans i fer. I gou letan ou leve, ou kapab dir, "Bonzour, papa." E I'm sure zot konman zanfan, zot happy letan zot war zot papa ki pe, espesyalman bann fiy, ou konnen bann papa i annan plis latraksyon avek, plis sipor pour zot bann fiy, me selman bann garson osi tou kontan letan ou war ou papa konmsi pe donn ou tou sa sipor. So, mwan mon anvi dir ek tou bann zonm, pa zis krwar ki akoz zot en zonm, zot fer zanfan e apre zot pa pran responsabilite. Annou pran nou zanfan konman nou responsabilite pour nou fer zot grandi byen, pour nou donn zot tou sipor, me anmenmtan osi pour nou vin en model pour zot, pour ki nou bann zenn pa swiv bann move legzanp, lalkol, ensidswit, konmsi pour dir bann zonm, tenir zot byen, pour ki nou ava ganny nou bann zenerasyon ki ava grandi dan en fason for e ki letan zot ava pe ganny, letan zot ava pe graduate, sa papa i ava kapab dir, "Sa mon zanfan, I'm proud." Alors mon anvi ki i annan sa lafyerte parmi tou nou bann zonm, tou bann papa, pour nou kapab ede konstri bann fanmir ki solid, parski fanmir i sa premye linite. Si fanmir i pa mars byen, i pou annan problenm. Alors, papa, bann zonm, annou montre nou responsabilite e annou donn nou bann zenn tou sa bon legzanp, tou sa bon sipor pour zot kapab grandi byen. Mersi, Msye Prezidan. Mon a pas lo lot kestyon sorti kot Kiara. Bonzour, Msye Prezidan. Bonzour tou dimoun. Mon apel Kiara Florentin. Mon sorti kot lekol Anse Boileau Segonder. Mon dan S4, mon annan 15 an. Mon kestyon i, vi ki ledikasyon i promot plis lo nivo akademik, ki plan gouvernman i annan pour bann marmay ki feb akademikman ouswa pa zwenn kriter akademik? Akoz souvandfwa zot menm sa bann zelev ki konmans perdi lentere boner e zot demontre diferan konportman ki pa akseptab dan lakour lekol, ki disturb bann ki anvi aprann e refize ekout kod kondwit lekol. Mersi. Mersi, Kiara. Mon krwar ou'n tous lo en pwen ki vreman enportan. Nou sistenm ledikasyon i pa kapab en sistenm ki viz zis ver talan akademik. Parski nou tou nou annan diferan don. I annan marmay ki for akademikman, me tandis ki i annan marmay pour kek rezon, petet zot bann late starters, se pli tar dan lavi ki zot catch up. Me anmenmtan osi, i annan bann dimoun ki senpleman zot doue lo en nivo vokasyonnel, lo bann lezot, bann nivo artistik e bann lezot areas. So, nou bezwen kapab gard sa balans. E se sa laliny ki Minister Ledikasyon i pe met lanfaz lo la. Pour nou kapab pran konsiderasyon talan akademik, me anmenmtan, sa ki nou apel vokasyonnel. E plan gouvernman, se pour nou annan en sant vokasyonnel ki pa pou zis dir, be, bann zanfan ki pa aprann akademikman, met zot laba. Non. Me pour nou rekonnet ki pou dir vokasyonnelman, en zanfan i kapab devlope. So, nou pou annan sa balans. E anmenmtan, lo kote akademik osi tou, nou anvi donn plis lanfaz. De trwa lannen pase, ti annan sa plan pour annan en lekol lekselans, kot nou kapab met bann etidyan ki bann C e upwards, C to A star students, met zot ansanm pour zot kapab lev nivo pli o. Sa i ankor dan plan gouvernman, me nou pa pou met lanfaz zis lo kote akademik, me nou pou osi met li lo kote vokasyonnel. Ou konnen menm, i annan serten size. Parski mon osi koz avek non selman bann ansenyan, me osi bann lezot etidyan, ki lot zour mon ti pe koz avek en etidyan ki'n fer byen akademikman. Me selman, par egzanp, letan i pe koz lo maths, i pe dir, be maths i tro formula. E kekfwa, marmay konmsi pa tro, pa kapab met sa lo kote pratik, ki i vedir sa. Me tandis ki si matematik petet ti lo en lot nivo, ki konmsi ti ava annan en direksyon, en lyezon avek lavi li menm, kekfwa zot ti pou fer bokou pli byen. So, tousala se bann keksoz ki nou pe regarde, e dan nou sistenm ledikasyon, nou bezwen rod en fason pour ki lo kote akademik, i zwenn osi lo kote vokasyonnel, i zwenn osi bann etidyan ki annan mwens abilite, parski lide, a la fin du jour, se pour fer sir ki nou tou, tou, san eksepsyon, nou ganny en sans pour nou devlop nou. Sa enn ki pou vin en bon mason, i ava vin en bon mason. Sa enn ki pou vin en profeser physics oubyen matematik, i ava vin en profeser physics ou matematik. Sa ki pou vin en bon avoka, i ava vin en bon avoka. Sa ki pou vin en bon artis, i ava vin en bon artis. Apre tou, mazinen, en zarden, si i annan zis en kalite fler, i pa sa degre zoli parey letan i annan tou kalite fler. E nou tou, mon regard nou konman bann fler dan en sel zarden, nou tou nou pou grandi, pour nou annan nou fanmir, pour nou devlope, e fodre ki i annan sa striktir ki siport nou tou. Mersi, Msye Prezidan. Nou a pas lot kestyon sorti kot Cyril. Good morning, Mr. President. Cyril Dina of English River Secondary School. First of all, I would like to thank you for giving us this opportunity to be the ambassadors of the next generation. My first question, I remember during your previous campaigns, faster and more reliable internet connection was one of your loudest battle cry. Now that almost everything has transitioned into online, why has something like that not been implemented yet? Thank you. Cyril, this is one of my problems too. I have internet problems here at State House, and you know the frustration. I'm a Mac user, I'm an Apple man, and when I see this little circle going round and round and round and round, I'm as frustrated as you. But we have a plan. And part of the plan, we are already speaking to the internet providers. There is the plan to bring in another cable, and hopefully we will also extend the cable to to Praslin and La Digue so that you can also have access to fast internet. But it's not just a question of fast internet, it's also the cost. And one thing that we've already agreed with the providers is that next year there will be a reduction in cost. But increasing the speed, making us a country where if we are encouraging staycations where people can come here, stay, and especially during the COVID period, we were saying, "Come here, work here, and enjoy your stay." But with the internet that keeps doing this, you will not be able even to do a financial transaction. It is a concern. It has been noted, and I hope next time, well, when we meet early next year, you will say to me, "Mr. President, the internet is much faster now." Thank you very much. So this is my wish. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Andrea. Bonzour, Msye Prezidan. Mersi pour envit nou isi State House. Mon apel Andrea Mathiot, sorti lekol Belonie. Mon kestyon pour ou i, parey nou tou nou konnen, drog i en fleo ki nou pe fer fas avek e pe afekte bokou nou bann adolesan, fiy konman garson. Bokou paran i annan lafreyer letan zot anvoy zot zanfan lekol. Kwa ki pe ganny fer pour asir paran e etidyan ki drog pou aret antre dan lakour lekol? E ki aksyon pe ganny pran letan en zanfan i ganny atrape ek drog dan lakour lekol? Yes, Andrea. Sa size drog, parey mon'n reponn pli boner, i en size ki fatig nou en kantite. E enn bann eleman ki vreman rann mwan fristre, se letan bann adilt i kontinyen abiz lo nou bann zenn. E i annan diferan kalite drog ki pe rantre dan lakour lekol. Mon okouran sa. E mon okouran osi ki pou dir i annan plizyer zenn ki'n ganny arete avek drog. I en challenge pour Minister Ledikasyon, me selman parey ou konnen, nou annan en polisi zero tolerans lo drog. E petet enn bann keksoz ki zot, zot menm zot bann zenn, zot kapab konmans fer, se pour zot koz avek zot bann zanmi. Dir avek zot bann zanmi lo tou lokazyon ki pou dir drog napa lavenir ladan. E si nou tou nou konpran ki pou dir napa lavenir, nou ava arete. Me mon osi kapab dir avek ou ki lapolis i pe met bokou zefor lo pour nou regard otour lekol, bann dimoun ki pa sipoze la, ensidswit. So, pour nou kapab protez nou bann zenn. E lenkyetid bann paran, Andrea, mwan mon'n rankontre paran ki annan lafreyer, mon konn paran ki pa kapab aste keksoz dan zot lakaz akoz zot bann zenn i vol sa bann keksoz e i al vann. I mean, ou pase ou televizyon, ou kit lakour bomaten, letan ou ariv aswar, ou televizyon in disparet. Me selman, spesifikman, lo bann zenn dan lekol, i annan bann care clubs, mon konnen ki pe ede dan sa lalit kont drog. First Lady, mon madanm Linda, in osi involve avek lansman bann lekol. Mon konnen ki pou dir tou resaman, ti annan kot lekol pour bann zanfan ki annan problenm, pour bann sourd. E nou pe sey kontinyen fer sa. Me selman, parey tou keksoz, se nou bann zenn ki bezwen bann dirizan ladan. E mazinen ki pou dir, zot pa bann anbasader, Cyril taler in dir zot bann anbasader pour zenerasyon demen. Non. Zot bann anbasader pour sa zenerasyon ozordi. Zot pe koz avek mwan konman Prezidan, me mon ti ava kontan ki sakenn ant zot, zot konsider zot lekor konman prezidan dan zot lekol. Pour zot nobou donn direksyon, pour zot nobou donn bon konsey, pour zot nobou letan zot war enn zot zanmi ki pe al, ki pe tonbe, ris li lo kote, donn li en lankourazman, parski zot konman bann peers, zot konnen ki pou dir zot pli pare pour zot ekout enn zot zanmi. Alors, zot menm zot vin bann peer counsellors dan zot prop drwa, e sa i ava ede pour nou fer sir ki nou lekol li menm li, premyerman, i ava en landrwa ki drugs free, e dezyenmman, nou ava pe ankouraz nou bann zanmi, kwa ki lo zot kote letid, si zot pe tonbe, swa lo kote bann lenfliyans. E annou pa bliye, lalkol, nou koz zis drog, lalkol. Zot bann zenn la, letan i annan en parti dan lakour, pe kasyet pour bwar en pti labyer, kekfwa pour bwar en pti wiski, ensidswit. Zanfan, dan lavi, pou annan en kantite letan, letan zot in grandi, pour zot kapab enjoy en drink, pour zot kapab enjoy bokou keksoz dan lavi. Me fodre nou konn nou priyorite. Right now, zot priyorite, se zot letid, pour zot etabli sa fondasyon, e pour zot kapab etabli zot fanmir, e pour zot nobou debout lo zot de lipye. Letan ou debout lo ou de lipye solid, napa personn ki pou kapab ris ou dan bann move lenfliyans. So, se sa mon konsey, fer sir ki tou zot lekol i bann lekol kot napa drog, e kot zot bann zanmi pe al dan bon direksyon. Mersi, Msye Prezidan. Mon pas lo lot kestyon sorti kot Sakura. Good morning, Mr. President. My name is Sakura Suzette, and I'm from Independence School. Thank you for having us here today. If you would, in your own words, explain how it feels to be President of the Seychelles and what are your aspirations for the children of Seychelles? Thank you. Thank you very much, Sakura. How does it feel to be President of the Seychelles? First of all, I must admit that I've got to remind myself from time to time that I am the President of Seychelles, because I'm Wavel, and I live as Wavel, and my life has not changed in any way. My character has not changed, except that upon becoming president, I suddenly found myself surrounded by bodyguards. I come here and there are people who tell me what I have to do. There are people who give me yellow cards and remind me that I've got another appointment. But deep down, I feel the responsibility. The responsibility to ensure, and especially I became president at the most difficult time in our history. We had the COVID pandemic, the economy was not doing well, and it was a tough time to think of how to ensure that parents, your parents, got their salary at the end of the month, to ensure that services kept functioning. So the responsibilities have been enormous since I became president, and I must tell you that I'm indeed blessed to have a group of people, the ministers who work close to me, who are totally devoted to what they are doing. So I depend on them quite a bit. Not quite a bit. I depend on them wholly. And I've got a good vice president next to me who we spend a lot of time discussing the issues of the country. And it's in this context that we think of you, the youth, because you are so important for us. And the budget has just been presented. So when you see huge amounts being put for your education, huge amounts being put for sports development, for health, for the NCC, for all the other agencies, for the police to fight drugs, all these are important because at the end of the day, it's to protect our youth, to give our people the best possibilities in life. And as you all know, when you do well at school, you will be guaranteed a scholarship, a fully funded scholarship by government. And last year, in the midst of those difficulties, we ensured that all students who qualified did go overseas, and they are in their various universities, learning their, I would say, their trade in a sense, but perfectioning themselves. So the youth form the basis of the work that we're doing, but of course we also have to take care of your parents, of the elderly, to ensure that this country is one where we live in perfect harmony, one, and secondly, where each one of us can dream, can have a dream, and fulfill that dream. This is important. So we are doing our best to keep the Seychelles flag flying as high as possible. And we have so many positive things happening in the country right now. And as a president, I'm very positive and I'm very happy that we are indeed going in the right direction. And your future will be a better one because of what we are doing today. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lot kestyon. Jérémie. Good morning, Mr. President. My name is Jeremy Henriette. I'm from Anse Royale Secondary School. My question to you is that since there are some parents which are not playing their role and spending time using drugs and alcohol, is there a way we can force them to make them more responsible? Thank you, Jeremy. In your question, I feel the pain that you share and the pain that many children experience, because children depend on their parents, and when parents fail in their responsibilities, it's the children who suffer. Unfortunately, we cannot force parents to take their responsibilities. But at the same time, we try. We talk to them. We explain to parents what their responsibilities are. And this is why when certain things go wrong with their children, the school calls them in to tell them that they should be doing more. We also encourage parents sometimes to go for counseling, because some parents may not really know how to deal with certain issues, and this is what gives them, well, this is what pushes them to go into denial. And when we go into denial, we do not help our children. We do hope that, well, through this conversation that we are having, that some parents will listen to what the youth are saying. And maybe they will realize that, oh, this is the pain that those children are going through, and therefore I must step up. And maybe this is the message that I have for parents. Please, please, please step up. Protect your children. Give them the encouragement. Show interest in what they are doing. And by showing interest, you will be rewarded with the pride of seeing your child succeed. And as a parent, this is the greatest joy that I experience when my kids do well, when they succeed. This is the joy that I get as a parent. And this should be the joy of every parent, to see your child succeed and to know that you have been part of their success. You have stood there by their side. So I hope parents understand this message, and that's the direction they take. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Tani. Bonzour, Msye Prezidan. Mon apel Tani Samedi, mon sorti Plaisance Segonder, mon annan 16 an. Mon kestyon pour ou i, Ki zot annan pour ofer bann zanfan ki pe viv avek en dezabilite, me ki akademikman kapab parey mwan? Tani, mersi bokou e mon konn en pe ou parkour e mon vreman fyer letan mon konnen ki mannyer ou pe debrouye. Premyerman, letan ou ti vin dan Lasanble, letan ou ti lir ou mesaz lo Braille, manman, nou tou nou ti enpresyonnen. E mon konnen ki pou dir ou annan ou en manmi ki vreman debout la lo ou kote. E ou manmi anvi war tou. I pa devret akoz en zanfan i annan en serten dezabilite oubyen i annan, konmela nou met li dan en fason pozitiv, i annan en abilite diferan ki fodre ki sosyete i kit li deryer. Ou konnen mon'n toultan enpresyonnen avek en minis dan gouvernman Angle ki pa ti war kler. E i ti enn bann minis pli entelizan. Ofet, i ti minis ledikasyon. Zis pour montre ou ki mannyer i ete. Nou pe kontinyen ankouraz en sosyete kot nou kapab entegre tou nou zanfan. Nenport sitiasyon kot zot trouv zot, ki lo kote fizik e ki lo kote finansyel, nenport ki sitiasyon. E sa i osi enn bann eleman ki Minis Ledikasyon, Minister Ledikasyon pe regarde ki mannyer nou kapab konble bann mankman ki annan ozordi. Me selman Tani, mwan mon ti ava kontan war ou avek ou abilite akademik ki ou annan, mon ti ava kontan war ou en zour ou pe al liniversite e apre sa ou pe retournen. Konnen mon ti pou kontan war ou konman en profeser kot pe ansenny nou bann zenn e pe montre zot ki pou dir Sesel i sa pei kot nenport ki sitiasyon kot ou ete, ou pou kapab achieve e ou pou kapab fyer. So, kontinyen, parey nou dir, swiv sa lespas, watch the space, pour nou regarde ki mannyer nou pou donn ou plis sipor pour ou kapab achieve ou rev. Akoz mon konnen ki pou dir anndan ou i annan en kantite rev, e sa bann rev fodre nou unleash zot, e ki ou osi tou demen ou vin sa Seselwaz fyer e ki ganny rekonnet, ki ou ava annan ou fanmir e ki ou fanmir i ava donn ou sa lafyerte. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lot kestyon, Marion. Good morning, Mr. President. My name is Marion Brioche. I am a Year 10 student from VJ International School, and I am very honored to be here with you today. Thank you, Mr. President, for today's opportunity. We really appreciate it. My question is, how will the government ensure that these kinds of forum and engagement continues where the voices of the youth are heard and listened to? Thank you. Okay. Marion, thank you very much. And I want more dialogue. I'm interested in hearing everyone. But of course, the COVID pandemic has not allowed this to happen as maybe we could have wished. But I'm very happy that this initiative was taken, and this is why the minute I was told, "Look, this dialogue," when Nadine came to me and said, "Dialogue with the youth," I said, "Yes, bring it on," because I want to speak to you and I want to hear what you have to say. More of these fora should be organized, and rest assured that I will be there whenever I'm invited, I come. Mon pa kontan, mon pa kontan, ki mannyer zot dir sa, letan en parti ou pa'n ganny envite ou antre, mon pa kontan fer sa. I like to be invited, and so feel free, organize such fora, and I'll be there, because it's important in life for leaders to listen to the youth. And At COP26, this was the message. I mean, when you have young Greta, who's the champion, leaders listen to her, even though sometimes they don't pay attention to what she's saying. But little Greta could mobilize over 100,000 young people and adults as well to say, "We need to protect the planet." So please organize more of what we are having today, and rest assured that you will have my undivided attention. And as I listen to what you are saying, that's the way we can better organize the future. The vision can become clearer. So please do that. And at the same time, I go back to inviting all of you to be ambassadors in your own schools, to encourage all your friends to achieve and to lead a good life so that we can have a good society. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Elsa. Bonzour, Msye Prezidan. Mon apel Elsa Sedas e mon vreman onore pour reprezant lekol Praslin Segonder. Mon dan S5 e mon reste Konsolasyon. Msye Prezidan, mon kestyon i koumsa. Pour redwir en pe kou ki bann paran Praslin, La Digue i bezwen fer konsernan ledikasyon zot zanfan dan pos segonder, eski i annan posibilite ki gouvernman i kree serten sant profesyonnel lo Praslin li menm, akoz sa pou anmenn benefis ekonomik e sosyal pour zanfan Praslin? E dan menm laliny, Msye Prezidan, bann etidyan Praslin i bezwen fer depans siplemanter pour bann lekipman ki zot servi youth hostel. Eski gouvernman i kapab met a dispozisyon en sonm larzan oubyen menm bann materyo debaz pour soutenir bann etidyan pandan ki zot pe etabli zot youth hostel? Thank you very much, Elsa. Ou konnen pour dir mon granpye ti sorti Konsolasyon. E mon konn byen lafanmir Cedras dan Konsolasyon, byensir. Bon, premyerman, pour fer bann sant lo Praslin, sa i enteresan ki ou demann sa kestyon, parski Minis Ledikasyon fek vizit Praslin, e letan in laba, in annan en dyalog avek Legliz Anglikan pour nou regarde ki mannyer nou kapab, Grand Anse Praslin, kot i annan sa lakres obor Legliz Sen Matye, ki mannyer nou kapab regarde pour nou annan serten letid ki bann etidyan pos-segonder sorti Praslin, e petet la pour le moman mon ava dir osi sorti La Digue, olye desann Mahé, ki zot ava kapab fer Praslin. So sa i enn bann keksoz ki nou pe deza regarde. Dezyenmman, letan ou pe koz lo bann etidyan pos-segonder sorti Praslin avek La Digue, ki zot depans i bokou plis. Sa nou konnen. Zot depans i bokou plis. E an plis ki sa, zot sitiasyon i diferan. Ou konnen, en manrmay Bel Ombre, letan i fini lekol, i mont dan lakour, i annan sipor son fanmir, e i annan son bann ser, son bann frer, i diferan. Tandis ki letan ou sorti Praslin avek La Digue, menm ou lo kote emosyonnel, menm si i annan WhatsApp ozordi, ou kapab regard ou pti ser, ou pti frer lo en video call, me selman avek internet ki en pe slow, en, Cyril? Avek internet ki en pe slow, parfwa i kas kase, ou bezwen dir de trwa fwa bonzour, ensidswit, e ou pa ganny. So, nou aware of sa sitiasyon. I deza annan serten lavantaz ki nou donn bann etidyan, me selman mon pran sa ki ou pe dir, mon tande sa ki ou pe dir, e mon pou demann Minis Valentin ki la dan lasal, ansanm avek Minis ki responsab pour bann zafer sosyal, pour nou pran sa konman en item, pour nou regarde ki bann extra needs bann etidyan. Me selman petet lefe ki ou mansyonn sa, mon kontan osi pour dir ki gouvernman in pran, in ekout Lasanble Nasyonal, letan Onorab Regina Alcindor, Regina Esparon, in anmenn en mosyon pour demande ki, parski zot bann fiy, pa zot ki'n demande pour vin en fiy, me zot annan, I mean, fiy ek garson, nou diferan. Se dan nou diferans ki annan sa larmoni. E sa mosyon, e ti osi annan en group ki dirize par zenn madmwazel Popono, ki ti pe demande ki bann fiy i ganny fasilite bann sanitary towels. E gouvernman in pran sa o serye, e apartir Zanvye, dan tou bann lekol, tou bann etidyan fiy pou ganny access free of charge pour tou bann sanitary towels. So, tou sa la, mon pe mansyonn sa, konmsi pour montre ki pour dir nou ekoute. E letan nou ekoute, nou regarde kwa ki nou kapab fer. Hostel, nou ava regarde ki nou kapab fer an plis, me se la osi tou, koz avek ou bann zanmi sorti Praslin, koz avek ou bann zanmi sorti La Digue, pour nou regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz vin pli konfortab pour zot, e nou aprezan nou ava balanse, e nou ava, kot nou kapab fer, nou ava fer, definitivman. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Eden. Good morning, Mr. President. My name is Aiden Gorku, and I am a student at ISS International School Seychelles. I would firstly like to say thank you for giving us the opportunity to discuss challenges to the youth of Seychelles today. My question is, what are the government's new strategies and commitments with dealing with mental health issues such as anxiety, depression, and self-harm among the youth of Seychelles? Thank you. Thank you. Thank you very much, Aidan. You've touched on a very important topic, and maybe one which sometimes we do not give enough attention to. We take it that our youth are okay, they are full of energy, and therefore everything is going fine for them. But I'm concerned about the issue of mental health. In fact, I've gone through certain experiences with parents whose young children, promising and doing so well, committed suicide. And it's one of the worst fears for any parent. I mean, to see your child dead because the child has taken his or her own life. This is a topic that we need to address seriously. There are school counsellors, but we realize that there are not enough school counsellors. And teachers sometimes also double up as counsellors because teachers spend more time with students than your own parents. You spend more time at school awake rather than at home with your parents, because 8 hours is sleeping. So this reduces the amount of time. We definitely need to take this issue seriously. The social services is trying its best. The Ministry of Education is also trying its best. The Ministry of Family, or of the Family, is also taking that into consideration. And this is why I'm also encouraging more peer counseling, so that at least students can find consolation in talking to, in expressing themselves, because a lot of mental problems arise because you suddenly find that you're all locked inside. There's no one for you to talk to. And we all know that it is so relieving when you can actually talk to somebody and somebody can tell you, but this is not a big issue. And this is how you can help yourself. This is how you can see the light that sometimes you just do not see when you are going through these issues. So it is a topic that needs to be addressed, how we accompany our children all along the way. And when we talk of bullying, for example, it could be that this is a manifestation of a mental issue. When we see children doing certain things that are out of the ordinary, because sometimes what happens at home is emulated by the children against their own peers. So yes, it is a very important issue, and in fact, this is one area where we would like to see more Seychellois study psychology, mental health, so that we can really beef up the school network, we can really give the encouragement to our youth. But thank you very much for pointing this out, and it is being carefully noted. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Bianca. But maybe just before Bianca asks a question, you see, it's also part of parents taking their responsibilities. When parents are there for their children, their children can approach them with any issue. Parents are the first counselors of children. Parents, even though they haven't been to university to study psychology, should be the best psychologists. And if your child can come to you and talk about any subject, any topic, then you know you're doing a good job. Sorry, Bianca. Mister, non, Msye Prezidan, bonzour. Mon apel Bianca Richemond, sorti lekol Paul Larue. Nou tann bokou rapor lo ka labi seksyel kont zanfan. I osi annan bokou zanfan ki pe ganny servi par adilt lo enternet. Eski ou santi santans kont sa de krim pa ase sever? Annan de ler sa bann akizer i fer sa plizyer fwa. Ki ou pou fer pour montre zanfan ki sa bann keksoz pa merit ariv zot, e ki ou lopinyon lo naming and shaming sa bann dimoun ki komet sa bann lofans? Yes, Bianca. Ou konnen sa i enn bann keksoz ki pre avek mon leker, ki vreman kas mon leker. Ou konnen tou le Lendi bomaten, 7 er bomaten, mon annan en meeting avek Komisyoner Lapolis, avek son de asistan. E pandan sa meeting dan Lendi bomaten, zot donn mwan en apersi sitiasyon dan pei. E i vreman kas mon leker letan tou le Lendi, tou le Lendi, i bezwen annan omwen en rapor labi seksyel kont nou bann zenn, kont en zanfan. E parfwa, i vreman ras ker letan en abizer, par egzanp, in abiz en zanfan 4 mwan, en zanfan 2 an, en zanfan ki konmsi prezan ou demann ou kestyon, be kisisa ki pas dan latet sa bann dimoun? Kote zot al mal? Parski i en maladi. I en maladi, i en vis, e sosyete pa kapab tolere sa bann keksoz. In annan en rapor konpreansiv ki'n ganny dirize par ansyen Sef Ziz Mathilda Twomey, e byento la nou pou annan bann nouvo lalwa. Bann nouvo lalwa ki pou bokou pli sever pour nou kapab protez nou zanfan. Lasanble Nasyonal in deza tenir en konversasyon avek sa komite e zot pe siporte deza, e i annan bann lezot konversasyon ki pou go on. E mwan, konman Prezidan, mon donn sa komite mon full sipor. E le moman ki sa lalwa li menm li i fini, nou fini tonm dakor lo la, mon pou fer li al devan Lasanble Nasyonal pour nou pase. E letan mon pou assent sa lalwa, petet mon ti ava kontan envit zot pour vin la, parski se zot bann zenn ki pe koz lo la. Mon ti ava kontan osi profite. Ou konnen letan nou koz lo bann santans, si ou demann mwan, bann santans pa ase. Pa ase sever pour sa bann abizer. E letan mon war sa bann abizer pe ganny bann santans leze, mon pa kontan ditou. E sa osi tou i enn bann size ki mon'n adrese avek Sef Ziz pour regarde ki mannyer nou sentencing policy i kapab vin bokou pli sever. En zanfan pa devret ganny abize. En zanfan i devret ganny proteze. E i devret pe grandi dan en sosyete, dan en fanmir, kot i ganny tou lankourazman pour li vreman vin sa ki i anvi. Fodre pa ki en zanfan i ganny tromatize. E en labi seksyel i form parti sa troma ki en zanfan i grandi avek e i kapab afekte li son lavi antye. Be nou, nou anvi protez tou nou bann zanfan. E pa zis bann fiy ki ganny abize, se bann garson osi tou ki ganny abize. E la ankor enn fwa, mesaz i bezwen kler. Sa bann zafer fodre i arete dan nou sosyete. E lapolis pe zwe son rol dan en unit, me selman parfwa mon santi ki zot pran tro bokou letan avan ki zot pran aksyon. E apre sa, ou konnen, pli tar, zanfan in fini konmans abitye dan en nouvo lanvironnman, paran in konmans ankouraz li, e sa abizer i ale lib. Sa bann zafer fodre pa i kontinyen, e nou bezwen met lipye ater. Me se la osi kot zot ankouraz zot bann zanfan, ankouraz zot bann zanmi, pour dir ek bann zanmi, seks i annan son moman pour seks. Parski parfwa, bann zenn fiy, petet dan zot laz, i les zot ganny antrennen. I les zot ganny antrennen par kekfwa en rekonpans, zot ava ganny en mobile phone, zot ava ganny en larzan, zot ava ganny trennen dan bann fason. E tousala se bann keksoz ki pa bon. E mon war parfwa mon menm, and I'm sure bann paran ki pe ekoute, nou war parfwa bann move direksyon. Me selman parfwa paran osi tou i tolere. Alors, tou sa bann diferan layers, fodre ki nou pran nou responsabilite. E ou kapab kont lo mwan dan sa direksyon, sa kalite labi, fodre ki nou sosyete i pa tolere. Kestyon lo naming and shaming. Naming and shaming. Yes. Yes. Akoz i enportan pour nou konnen. In fact, mwan ozordi, petet, lefe ki ou'n nonm naming and shaming, mwan mon krwar ki pou dir, dan plizyer lezot ka osi tou, the naming and shaming should be done. E la mon ti ava kontan, atraver sa ki ou'n dir, Bianca, dir avek nou medya ki pe kouver sa progranm, letan sa bann sitiasyon i arive an kour, pa bezwen dir en zonm 42 an ki reste sepa ki bor, dir son non, i annan en non li. Sa bann ki dan drog, sa bann ki pe abiz nou bann zanfan. Pa zis kouver zot figir, pa zis montre zot. E si nou al dan sa direksyon naming and shaming, mwan mon krwar i annan en kantite progre ki nou ava kapab fer pour nou kas sa bann tabou, sa bann labi ki pe arive. So, mon espere ki SBC avek Telesesel, sa de ki prensipal news givers, zot konmans nonm non. Pa zis al ankour apre pour zot montre nou figir avoka. Se pa figir avoka ki nou pe rode. Nou pe rod figir bann abizer, bann kriminel, e sa i ava ede pour nou protez nou sosyete. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Dina. Bonjour, Monsieur le Président. Je m'appelle Dina Sugar, je viens de l'École française des Seychelles. Voici ma question pour vous. Puisque toute habitude et connaissance se transmettent dès le plus jeune âge, Serait-il possible de proposer des programmes scolaires qui permettraient aux jeunes de s'éduquer davantage sur le changement climatique et le développement durable ? Mersi bien, Dina. Bien sûr, ce sont les jeunes qui ont la responsabilité primordiale de conserver, de protéger notre planète. À COP26, à Glasgow, personnellement, j'étais très fier pour voir des jeunes qui dirigeaient la bataille pour protéger la planète. Et donc, on a déjà des programmes scolaires qui encouragent les jeunes à participer dans la protection de l'environnement. Je sais, par exemple, qu'à chaque année, le Seychelles Islands Foundation organise des visites pour les jeunes à Aldabra, pour que ces jeunes puissent apprécier d'abord la nature, mais aussi voir comment participer dans la protection de l'environnement. Je sais aussi que l'île d'Aros, à travers Save Our Seas, a aussi un programme pour les jeunes, pour visiter D'Aros et aussi l'atoll de Saint-Joseph, parce que là, la biodiversité est vraiment extraordinaire. Donc, oui, ce sont les jeunes qui doivent mettre la pression sur les dirigeants à protéger la planète. Parce que sinon, ok, moi j'ai 60 ans, mais vous, les jeunes, les jeunes de 14 ans, à l'âge de 60 ans, si vous arrivez à 60 ans, si le monde n'est pas étouffé par le carbone dioxyde, l'avenir, quel avenir est-ce que vous vous imaginez ? Les Seychelles comme paradis ou les Seychelles comme terre déserte ? Donc, les jeunes, moi, je vous encourage à mettre la pression, à participer dans la protection de l'environnement, à participer dans ces activités et à faire votre voix entendre par les dirigeants. C'est ça ce qui va transformer notre planète et c'est ça ce qui va sauver notre unique planète. On n'a pas deux planètes Terre, on a une seule. Donc, la responsabilité est à vous. Mersi. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Nisha. Bonzour, Msye Prezidan. Bonzour tou dimoun dan lasal. Msye Prezidan, mon apel Nisha Nakoura. Mon sorti lekol Mont Fleuri Segonder. Mon kestyon i, ki gouvernman pe fer ou ki gouvernman i kapab fer pour promouvwar plis sekirite partou pour bann zenn e osi sitwayen Sesel, an vi ki bokou ka vol e abuse pe ogmante? Wi, mersi. Nisha. En problenm, sa ki ou'n leve la, i en problenm ki pe fatig nou konman en gouvernman, parski nou pe war bann ka vol ki pe monte. E nou realize ki pou dir, anmezir, parfwa dan lavi, letan ou anmenn en lalit, i annan en lot reperkisyon. Letan ou anmenn en lalit kont drog, e ou pe koup lakantite drog ki annan lo market, i annan, e pri i monte, vol i ogmante. Letan ou pe ankouraz ou lendistri touris pour devlope, ou pe anmenn plis touris, i annan en pli gran group ki vin en target pour zot ganny vole. Yer letan mon'n pas Praslin, mon'n al lo Lans Cote d'Or, kot ankor enn fwa nou war ki pou dir vol i ogmante. La Digue mon'n al Grand Anse, e ankor enn fwa nou war ki pou dir bann touris i vin bann target. Lapolis pe fer son travay, e la mon bezwen dir ou ki lapolis in step up zot travay, e ozordi nou pe war ki bann dimoun ki komet bann krim, la poursantaz ki ganny atrape i bokou o. Par egzanp la, swivan dernyen rapor ki mon'n gannyen avek lapolis, nou pe koz lo 80% ou menm plis bann detection rates. Me sa ki nou bezwen fer, se osi pour nou balans sa avek nou sistenm zidisyer. Parski parfwa, e ti annan en progranm la sa semenn lo SBC, ki ti pe koz zisteman lo sa size, e tou dimoun ti dakor ki pour dir bann santans pa bon. Parski ozordi, nou tou nou konnen dan nou kominote, parfwa i annan enn oubyen de dimoun ki fer tou sa bann vol. Letan zot ganny arete, zot al dan prizon, kominote i respire. Me apre sa, zot reaparet e tou sa bann vol, tou sa bann labi, tou sa bann keksoz i kontinyen. So, lapolis pe step up. E se la osi tou kot parfwa mon osi fer bann militer partisip dan sa bann aktivite, parski mendev lapolis i feb. Alors, mon osi enkli militer pour nou kapab fer bann patrol. E la, par egzanp, lakantite vol dan bann batiman, dan bann lakaz in ogmante. I annan serten bann vol ki'n vin en pe pli vyolan. E zot ler ki arive, mon'n donn lapolis en direktiv oubyen en konsey pour mwan dir avek zot, dan sa curfew, annou met sa curfew en pe plis an aplikasyon. Mon konnen ki pour dir nou ti ava kontan napa curfew. Me selman nou bezwen protez nou kont sa zafer COVID, ki nou tou nou ti ava kontan. Mwan, mon kontan, letan mon napa en mask dan mon figir. Akoz mon respir bokou pli byen. Me an menm tan osi, pour nou ranforsi bann roadblocks, ensidswit. Pour nou, letan lapolis pe fer patrol, si zot bat avek bann dimoun ki pa sipoze lo semen apre en serten ler, pour nou demann zot ki zot pe fer. So, nou pe esey step up, lapolis pe esey sa ki zot pe fer, me an menm tan osi, mon ankouraz tou bann dimoun, tou bann kominote. Pa bezwen, si zot war en dimoun ki pa abitye dan zot kominote pe marse, nanryen fer. Pa bezwen zis protez ou. Mazin pour protez sa kominote. E letan, si ou pase, ou war en dimoun pe pase dan ou vilaz avek en screen 32 pous, be telefonn lapolis, dir mon war en boug la, konmsi napa en koneksyon elektrik, konmsi ou kapab vin ed li pour donn li en koneksyon pour li konekte sa televizyon 32 pous. So, annou, konman en kominote, vin bokou pli alert. I annan sa Crime Watch group lo Facebook. Zot pe eseye, citizens, bann sitwayen pe esey pran responsabilite. E se la kot mon krwar ki si tou bann kominote, nou tou nou vin pli solider, nou tou nou pa regard zis nou, me nou osi pran swen avek nou vwazen, la nou ava kapab ranport laviktwar lo sa. Letan en touris i ganny vole, annou nou osi tou zwe en rol pour nou protez bann touris, akoz i enportan pour nou lekonomi, pour nou fer sir ki nou kapab kontinyen al lekol, nou kapab kontinyen resevwar bon lasante e lezot. So, kominote osi tou montre sa solidarite. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo en lot seri kestyon. Premye, Cyril. A, nou'n kapab fer en premye seri, byen bon. Mon kontan ki zot tou zot in kapab reponn en kestyon. Yes, Cyril. Okay, Mr. President, one of my biggest dream in life is to be a police officer to help protect our community. And I just finished secondary Thursday, and I went out to do a few research on how to become a police officer and what qualifications I need. And to do that, I went in town to the central police station, and I asked them for advice. And I also told them that I'll be coming here to talk to you. And they gave me a few suggestions for me to pass on to you. And I know it's not a question, but most police officers I've talked to, they've expressed that they feel that they are underfunded and are neglected most of the time. And that is why they cannot help as much as they want to. They take time to do what they should. So a suggestion I got from a sergeant, I think, he suggested that you divert a little bit of funding from the military towards them, as the military is not as active, but the police is always out every day, every night. They suggested that they need more better vehicles suited to the terrain that we have in Seychelles, and they also need more equipment, such as handcuffs and whatnot, because they stated that whatever they received after training, it breaks down 3, 2 months after. So they feel that they are really neglected, and they suggested that I pass on this message to you. Thank you. Okay. Thank you very much, Cyril. I see you've got the height, so you qualified to become a police officer. This is good, and I think with some weights and stuff, you're gonna be a great police officer. You're gonna be, I mean, you're gonna look good in your uniform. And especially if you're, I mean, on the shoulders, you have some, konnen bann boulon ek bann zetwal. Yeah. I hear what you are saying and what the police officers are saying. Our police force has been neglected for too long. And the leadership of the force also has not been that great. And I can tell you that we are putting a lot of emphasis on training. And for example, did you know that not all police officers who are working today have gone through training school? Some have done their training, their on-the-job training. So now we're saying no. Police officers must know. So they must go to training school and then be in the force. So we are aware of some of the needs, and this year, well, in next year's budget, there will be more funding for proper equipment. But also we need police officers who are conscientious on what their work is. And in fact, I drove past, I went down to the former Coast Guard's base earlier this week, and I was very disappointed with the simityer loto lapolis that I saw. So we also need to give proper training so that the drivers know how to handle police vehicles, because they cost a lot of money. But yes, proper equipment, modern equipment, all these are on the agenda. Sometimes the impression that is given is that the military is, well, the military receives preferential treatment. It's true that this has been the case in the past, and there are certain things that we are looking at. But the biggest budget expense for the military is the Coast Guards. And maintaining the assets that we have there is very costly. One operation could be in the millions. Okay, if, like, as we speak right now, the Coast Guards are on their way to receiving our Seychellois brother who was rescued from the Iranian dhow. But it's going to be an operation that will cost probably around 2 million rupees. I'm yet to know the exact figure. So this is the part of the military that really absorbs a lot of the money. But your message is loud and clear, and we are doing our utmost to up our police force. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo kestyon sorti kot Andrea. Parey nou tou nou konnen, Msye Prezidan, ou'n ganny elekte Prezidan dan en letan difisil pandan pandemi COVID-19. Pandan sa en an ki ou'n o pouvwar, ki ou pli gro achievement? Eski ou santi ou'n achieve ase pour sa en an, ouswa ou ti kapab fer pli byen? E dan sa menm laliny, mon anvi felisit ou e ou tim pour sa bon louvraz ki zot pe fer pour batay kont sa fleo ki nou apel drog. Mersi. Mersi bokou, Andrea. Mersi, e I'm sure tou bann dimoun ki dan sa batay, spesyalman nou bann militer ek lapolis, zot pou vreman apresye sa konpliman ki ou'n fer zot, e zot determinasyon i vreman o. Ki mon pli gran achievement? Mon pou lye li direkteman avek sa ki ou'n dir, moman pli difisil. Moman pli difisil, sete pandemik COVID. Kot ou bezwen mazinen ki letan Letan mwan mon'n pran lofis an Oktob, nou lekonomi ti napa touris ki ti pe vini. Alors nou ti napa gran larzan ki ti pe rantre dan kof Leta. Letan menm bann travayer dan sekter prive, sete gouvernman ki ti pe pey zot lapey. 1 dolar ti'n ariv 22 roupi e parfwa ti'n mont par lao 22 roupi. Letan ti'n ariv lafen lannen, nou pa ti konnen ki mannyer, ki nou pou fer. Parski Labank Santral i fer provizyon pour 500 milyon e nou ti'n depans plis ki 300 e kek milyon. Alors nou pa ti konnen si nou ti pou kapab pey dimoun zot lapey an Zanvye. E parey ou konnen osi, an Desanm, COVID ti vin lo baz kominoter, e alors nou ti trouv nou dan en nouvo sitiasyon, nou bann fasilite medikal ti anba en ta presyon. Alors mwan mon pou dir ki pli gran achievement sa ladministrasyon, se pour nou rantre lo sa sitiasyon COVID. Premyerman, pour nou ganny vaksen, kot nou'n kapab donn vaksen nou bann popilasyon. E donn vaksen, sete bann demars ki nou ti bezwen fer pour nou resevwar bann don. Nou'n resevwar en premye don avek UAE. Apre sa, nou'n resevwar en dezyenm don avek Lenn, apre avek Larisi. E apre la, Ameriken in ed nou avek vaksen Pfizer. E mon espere zot tou zot in vaksinen. Zot tou in pran zot vaksen? Fer sir la. Sa ki pa'n pran vaksen. Parski se sa ki pou ede pour protez nou. So, letan nou'n fer sa, nou'n osi annan en vizyon. Vizyon, sete, e se pour sa rezon ki mwan mon'n diriz par legzanp. Mwan mon ti premye Seselwa isi lo nou later pour nou pran vaksen. E mon ti osi, letan mon'n fer sa, vin premye sef deta Afriken pour pran vaksen kont vaksen COVID. E plan sete pran sa vaksen e bann minis, parey zot konnen, tou bann minis ti osi resevwar zot vaksen menm zour avek mwan, ankor enn fwa pour nou diriz par legzanp. E lide sete pour nou kapab met en dat, e la menm ler ki nou ti met dat le 25 Mars, pour nou ouver pei. Se sa ki'n sov nou pei. Si nou pa ti'n ouver pei le 25 Mars pour ki touris i kapab retournen, pour ki bann laliny avyon i kapab retournen, ozordi nou pei ti pou lo son zenou. Petet nou pa ti pou kapab zwenn isi, parski zis nou pa konnen si elektrisite ti pou annan pour nou kapab zwenn. So, sa i pli gran achievement. E byensir, anmezir nou'n fer sa, nou'n bezwen, nou'n fer en fasilite medikal. Zis ekout sa. Nou'n fer en fasilite medikal 40 lili, konmsi en lopital dan 17 zour. E sa in fer ki lopital Anse Royale in kapab fonksyonnen, lopital Mahé ki nou ti annan serten ward ki nou ti pe servi, zot in kapab kontinyen fonksyonnen. Nou ti annan nou zis en oxygen plant. COVID in fors nou pour nou kapab fer bann demars, tap laport isi, tap laport. Ozordi nou annan trwa oxygen plants. COVID, letan nou pe fer demars pour nou ganny vaksen Pfizer ki ganny stored at minus 70. Nou ti napa fasilite pour store at minus 70. E nou'n obor fer demars, e la ozordi nou annan en fridge Pfizer ki kapab store at minus 70. So, sa. Me aprezan, atraver sa, tou bann lezot keksoz in flow. Dimoun in retourn travay. E mon ti pe dir sa, ozordi, petet i annan zot ki zot paran i travay dan lotel. Ozordi, i annan serten travayer lotel ki, apard zot lapey ki zot gannyen, i annan service charge, i annan ki pe ganny ziska 10 000 roupi service charge. So, dizon son lapey 7 000 roupi, i ganny li en lot 10 000, i rantre dan lakour avek 17 000 roupi. So, lekonomi in kapab repran. E la ozordi, partou kote, dimoun pe rod travayer, Minis Francourt son latet i fatige parfwa akoz i pe anvi donn Seselwa travay. e nou bezwen rod etranze pour donn GOP, ensidswit. So, se sa ki'n osi permet pour nou anvoy tou nou bann zenn liniversite pour zot etidye. So, en kantite keksoz in swiv enn lot. Mon pli gran dezapwentman, i annan tro bokou dimoun ki travay dan gouvernman ki pares, ki trenn lipye, ki fer dimoun fristre. E se pour sa rezon ki mon'n dir, dan sa dezyenm lannen la, nou pou fer sir ki trenn lipye, si zot soulye ki lour, nou a donn zot en soulye pli leze, pour zot kapab lev byen zot lipye, pour zot nobou fer travay. Parski mon pa kontan letan en Seselwa i fristre, akoz in al dan en biro gouvernman, in ganny anvoy demen tanto, in ganny fer sa. Non. Fodre ki sa i bouze. So, mon pli gran dezapwentman se dimoun ozordi ki pe travay dan gouvernman ki pe trenn zot lipye. Me selman mon krwar nou ava kapab aranz sa. Vey mwan ou. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Kiara. Msye Prezidan, mon dezyenm kestyon. Konparezon ler en zenn i konplet son letan skoler a laz 16 an, pour bann ki pa ganny okenn pos segonder, menm apre apel, ouswa bann ki'n konplet zot pos segonder, ki al rod lasistans kot Departman Lanplwa pour ganny en travay. Ler prosedir ganny fer tel ki interview, zot dir ki fodre en zenn i annan leksperyans. Ki loportinite i annan pour sa zenn? Mersi. I en size enportan. Pour ou ganny leksperyans, fodre ou antre dan en lanplwa. E i annan bokou sa bann landrwa travay, zot anvi en prodwi ki'n fini byen anbale, byen anpakte, ensidswit. Me zot pa oule ede pour pakte sa prodwi. E lo kote lanplwa, nou seye, i annan bann courses ki ganny fer pour nou bout ankouraz sa zenn vini, pour li dekouver son lekor, aprann keksoz e regarde si vreman se dan sa direksyon ki i bezwen ale. So, nou annan bann progranm ki donn lankourazman. Me selman, Kiara, mon ti ava kontan ki bann dimoun ki ekout ou kestyon e ki pe ekout bann zenn, zot osi realize ki pou dir, regarde, si nou anvi partisipe, si nou anvi ankouraz nou bann zenn, si nou anvi transform nou sosyete, nou osi tou, konman en anplwayer, annou ouver nou laport. Annou regarde ki mannyer nou kapab, dizon, pran en zenn, ed li, donn li en pti allowance, menm si ou pa pe donn li en full lapey, menm si ou pe dir avek li vin travay 3 erdtan, 4 erdtan. E kekfwa letan sa zenn i vini 2 erdtan, 3 erdtan, nenport ki kantite letan, kekfwa ou pou dir, be sa marmay i ankourazan. Sa marmay i annan devosyon. E i annan en kantite nou bann paran ki'n konmans travay koumsa, e apre sa, ozordi, zot dan bann bon pozisyon. Ou war ki i bezwen mars de, ou konnen parey ping-pong sa. Ou pa kapab zwe ping-pong ou tousel. Se pour sa rezon, enn i apel ping, lot i apel pong. Letan ou tap boul i ping, letan i retourn kot ou i pong. So, bann dimoun, bann businessmen, annou donn nou bann zenn, spesyalman nou bann zenn ki letan bann pos pour lekol pos segonder, zot pa ganny en sans, donn zot en nouvo sans. Donn zot en loportinite. Me selman, an menm tan, i mars lo lot kote. Sa zenn sezi loportinite. Letan ou dan sa sitiasyon, sey regarde, pa bezwen konmans swazir depi laz 16 an. Regarde kwa ki pe ofer, parski kekfwa letan ou konnen parfwa fodre ou antre anndan. Letan ou antre anndan, prezan ou regarde, ou dir, ah, ok. Par egzanp, ou antre State House, prezan ou kapab dir, be, ok, mon kapab vin prezidan, good. Mon kapab travay dan lakwizin, mon kapab travay dan medya, mon kapab, soz ensidswit. Me selman fodre nou montre sa lentere. E an plis ki sa, si i dir ou vin travay 7 er, pa vin 7 er edmi. Si i dir avek ou vin en interview, pa bezwen vin ek en latet ki pa'n penyen. Aranz ou byen smart, ensidswit, pour ki, parski laparans osi tou i konte. So, mon ankouraz bann zenn, E mazinen ki pou dir, la moman kot nou ete, napa plas pour pares. Napa plas pour pares, nou tou nou bezwen travay dir pour nou kapab ganny en dipin. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo en lot kestyon sorti kot Marion. Mon dezyenm kestyon pour ozordi i, ki gouvernman pe fer pour promot kiltir Sesel more dan tourism? OK. Sa i en kestyon enportan, ou ava, petet ou konnen ki pou dir, nou'n deside pour nou tir kiltir anba en minister. Sa ki nou pe annan la, se en lenstiti pour kiltir. E mon sipoze nonm son direkter zeneral nenport ler. E sa i pou fer ki zot ava promot kiltir Seselwa dan son lanpler, vin vreman kiltir Seselwa. E sa i pa ava ganny dirize par bann kapris politik bann dirizan. Parski se sa ki nou'n war ki'n arive dan lepase, me nou ava kapab vreman promot kiltir, nou kiltir kreol Seselwa. So, nou kapab ekspekte sa. E an menm tan osi, dan nou lendistri tourizm, nou'n koz lo cultural tourism. E sa i vedir ki posibilite pour ki letan touris i vin Sesel, i ava kapab eksperyans nou kiltir. I ava kapab, e la nou pe ankouraz sa, L'Union Estate, par egzanp, pour en touris konnen ki sa i vedir konfitir karanbol, an menm marmlad bigarad, en bon, sa bann dipin la, La Digue ki zot fer, bann gato ki zot fer avek kalou. Sa i spesifik pour La Digue, oubyen dan bann lezot landrwa. Cultural tourism. Ozordi, si par egzanp ou annan en zanmi etranze ki vini, kote ou anmenn li pour li war kot nou dans moutya? Kot ou anmenn li pour li al manz en bon kari zourit, en bon ladob patat ek bannann? Difisil. So, nou anvi ankouraz sa, cultural tourism. Letan en dimoun i rantre dan son lasanm lotel, olye ki i war en portre London Bridge, be annou fer li war en zoli lans lo Assomption, oubyen so, tousala se bann areas kot nou bezwen promot nou kiltir, e atraver sa, parski Sesel, nou annan en zoli kiltir, I mean, kontredans. Letan ou war dimoun pe dans kontredans byen, manman. Mwan, mon annan de lipye gos, alors mon pa kapab dans byen, me selman mwan, mon admir bann dimoun letan zot danse, so nou pe ankouraz en pe dan sa direksyon, e I'm sure sa lenstiti kiltir i pou nou pou donn tou sa lankourazman, e mon'n vreman touse lot zour, letan mon'n zwenn en group zenn, ki le 27 la, zot pe inogir zot progranm, zot in fer music app ki pe apel Mizik, MIZIK. E zot pou, nou pou ankouraz bann artis Seselwa, pour zot nou pou vann zot lanmizik e ganny zot larzan, e an menm tan nou tou nou ava kapab annan sa akse. En app ki vreman formidab, e mwan mon krwar ki pou dir sa app, si i kontinyen ganny ankouraze, i pou vin pli bon ki Apple Music oubyen sa bann lezot ki ozordi nou pe download, be nou ava fer li an roupi, i ava kapab debrouye. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo lot kestyon, sorti kot Lana. Msye Prezidan, en topik ki mon'n realize i vreman sansib dan nou kominote, LGBTQ community. Ki ou panse lo la, e mon'n osi remarke ki bullying i kapab sorti dan sa LGBTQ community. Ki ou panse lo la e ki ou pou fer, or ki lezot pe fer pour arete bullying kont sa, or, yeah. Ou konnen, Lana, sosyete parfwa i azir dan en fason ipokrit. Parfwa keksoz i la, me selman nou rod en karpet pour nou pous li anba. E aprezan nou krwar ki pou dir letan nou pa koz lo en keksoz, letan nou pa diskit en keksoz, in disparet. Ou konnen, i fer mwan mazin en garson en fwa, in sove dan lakour, Letan i pe rantre dan son lakour, i kasyet son figir, i dir si i kasyet son figir, son manman pa pou war li. Sa bann topik, tou topik nou bezwen koz lo la konman en sosyete, adres li, e pour nou kapab regarde ki mannyer nou al devan. Mon dakor avek ou, i annan sa eleman bullying. Me enn bann keksoz ki nou bezwen realize, nou tou nou diferan. E se sa lafason ki Bondye in kree nou. Nou tou nou diferan. La dan sa lasal, ou war serten, nou kouler i diferan. Nou lizye i diferan. Sakenn ant nou, nou annan nou fingerprint. Nou fingerprint dan lemonn antye napa personn ki annan, zis nou ki annan. Nou behavior i diferan. Nou fizyonomi i diferan. Letan mon regard ou figir en pe pli, selman si ou vin gra, i pou vin ron, me selman ou figir i pli mens, nou figir i pli ron. Me i annan tre, i annan seve en fason, lot i annan seve en lot fason. Nou tou nou diferan. E lafason ki nou apros lavi i diferan. Me selman, malerezman, sosyete parfwa i anvi met nou tou dan menm bwat, pour fer nou tou rantre dan menm moul. Me non, pa kapab. E so, LGBTIQ i en size ki nou sosyete bezwen fer fas avek, pour nou rekonnet e respekte dimoun pour sa ki i ete. Sa i en keksoz ki mwan mon krwar ladan, personnelman, e mon konnen ki pou dir ou krwar ladan, parski ou'n demann mwan sa kestyon, e letan ou'n nonm bullying, en dimoun pa devret ganny bullied pour sa ki i ete. E bullying, la ankor enn fwa, kot nou tou nou annan en rol pour zwe. E mazinen ki pou dir, a bully, i li menm li en pli gran kapon. Fason pour defeat bullying, se pour zot konman bann zenn konfront sa bully. E once ki ou konfront en bully, krwar mwan son fason fer i pou arete. E anmenmtan avek sa, mon war ki pou dir tro bokou sa bann videos kot bann zenn pe lager, pe vin lo social media. Bann zenn, letan i annan de zot zanmi ki konmans lager, pa tir zot mobile phone pour zot filmen. Premye keksoz zot devret fer, entervenir, aret sa lager. This is what you should be doing. E pas sa mesaz avek tou zot bann koleg. Pa bezwen filmen e sakenn pe ankouraze, letan ou konmans war enn pe dir, get mwan, dir, e, se parey, nou pa sipoze pe lager, nou sipoze pe viv byen. E ou annan en advice or en keksoz pour dir bann dimoun ki form par de sa sosyete LGBTQ? Well, mon krwar ki deza sosyete in fer serten demars vizavi, i annan en lasosyasyon. Mon konnen par egzanp ozordi i annan en lasosyasyon ki zot zwenn freely e ki mannyer mon konpran, zot pe fer bann diskisyon serye ki a serten moman zot ava met devan gouvernman. E mwan mon krwar ki pou dir letan zot a met sa devan gouvernman, se sosyete ki bezwen osi adres sa. E alors, mwan mon enn ki apros lavi. E petet sanmenm sa ki parfwa dimoun pa tro konpran mwan. Mwan mon apros lavi dan en fason pli larz posib. Pli larz posib. Mon pa zanmen ziz en dimoun pour sa ki i ete. Kot mon ava koz ek en dimoun serye, si son behavior i pe afekte en lot, si ou pe abiz en lot, si ou pe pez en lot, si ou pe viktimiz en lot, la mon pou debout. Me selman, ou larelizyon, ou larelizyon, mon pou respekte ou, parey ki ou pou respekte mwan. E alors, nou kapab viv an armoni. Ou kouler lapo, se ou kouler lapo. Si nou tou nou ti kapab, letan nou'n ariv laz 14 an, redesign nou lekor, se pa ki nou ti pou vini. Me selman nou ti kapab fer li, me nou pa kapab redesign nou lekor. Get bann dimoun ki'n sey redesign zot lekor ki zot in vini. Michael Jackson ti sey redesign son lekor. E i pa'n vreman neseserman vin en gran sikse. So nou bezwen osi aprann respekte kanmarad, viv avek kanmarad e realize ki se sa ki fer nou Sesel vin sa Rainbow Nation. Kot nou tou nou viv an armoni, nou respekte kanmarad e letan nou respekte kanmarad, nou osi respekte seksyalite en dimoun, nou respekte li pour sa ki i ete. Mersi. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo en lot kestyon, sorti kot Rihanna. Msye Prezidan, petet pour mon dezyenm kestyon, mon ti a kontan adrese ki in ariv en pe letan lo medya sosyal, nou'n tann ki nou vyol nasyonal, koni konman Air Seychelles, pe pas dan en sitiasyon kritik, difisil. Petet ki i ou vizyon, ouswa ki ou ti a voudre prevwar pour nou vyol nasyonal Air Seychelles. Mersi. Yes. Rihanna, ou konnen, nou tou, konman Seselwa, nou kontan Air Seychelles. I mean, mwan, mon fyer letan mon travel dan Air Seychelles. Non selman ki gou letan ou konnen pour dir i annan de pilot Seselwa ki pe anmenn ou, alor se en lafyerte dan li menm. Non selman ki i gou letan ou rantre dan avyon, ou war cabin crew Seselwa, ou konmans koz Kreol, e ou konnen ki pour dir, akoz ou pe travel Air Seychelles, kekpar i annan en pti pe piman Kreol. Me nou bezwen fer fas avek realite. E i annan bokou lenvestisman. OK, pour train en pilot, i pa kout en sou. E nou annan nou bann pilot ozordi ki pe travel, ki pe fly Emirates, ki pe fly Qatar, ki pe fly bann diferan airlines. E tou dimoun i dir avek ou, standar bann pilot Seselwa i ekstraordiner. Me nou problenm ki enportan pour nou tou sezi, se pour nou fer fas avek realite. Ozordi, Air Seychelles son international flights pa pe fer profi. Ofet, i pe run at a loss. Avyon domestik ki al Praslin, i pa pe fer en profi. I pe run at a loss. I annan zis en konponan Air Seychelles ki pe fer profi. E sa se ground handling. Ground handling, se sa lorganizasyon ki letan tou avyon i vini, li ki anmenn leskalye, li ki netway avyon, li ki fer tou bann keksoz ki annan pour fer. Ground handling, ki tir kargo e tou. Ground handling pe fer en profi. So, se sa nou sitiasyon. E an plis ki sa, nou annan nou det, plis ki 170 milyon dolar. E Air Seychelles, i en det ki nou pa kapab soutenir. E se pour sa rezon ki la, pour le moman, Air Seychelles pe pas dan sa ki nou apel ladministrasyon. I annan de dimoun ki'n ganny apwente pour zot regard tou bann kont Air Seychelles. E letan zot pe regard bann kont pour regarde sa bann det ki nou annan, ki mannyer nou kapab pey sa bann det, e menm pour negosye, pour regarde si, par egzanp, nou dwa en group 70 milyon dolar. Pour nou dir avek li, get sa, nou pa pou kapab pey ou 70 milyon. Ou pa ti ava pran 5? Ou pa ti ava pran 10? Se sa bann kalite negosyasyon. E se zis letan nou'n fini sa bann kalite negosyasyon ki nou pou kapab pran en desizyon final lo Air Seychelles. Me pour mwan, personnelman, Rihanna, i trakasan, i troublan, ki mon ti ava kontan ki nou sorti ladan byen, ki personn pa perdi zot plas travay, me si i pa arive, byensir nou ava regarde ki mannyer nou kapab rearanz tou keksoz. Me la, pour le moman, se bann administrater ki pou donn nou en lendikasyon, e gouvernman li osi tou, i pe esper bann administrater pour regarde ki direksyon ki nou pe al ladan, e apre ki nou a kapab pran en desizyon final. Me zafer i serye. I pa akoz ou war Air Seychelles pase, mazin ou ki pou dir sa, letan ou war gro Air Seychelles i pase, i posib ki i pe kout ou, i pe kout sakenn ant nou, petet 300 000 roupi, parski i pa pe fer en profi. Mersi, Msye Prezidan. Nou pas lo en dernyen kestyon, sorti kot Sebastien. Mr. President, for my second question, there are more buildings being built on La Digue. It seems to me that La Digue is becoming a concrete jungle. Is there gonna be any restrictions to how many buildings being built on La Digue? Yes, Sebastien, very important question, and I'm happy that you are concerned about La Digue and its future. It is for this reason that we have already taken one major decision, that in the tourism sector, instead of people just going for accommodation, too many Diguois want to have a five-bedroom tourism establishment. We now have a moratorium. No more five-bedroom tourism accommodation establishments will be built. So this is the first step. Secondly, we are also looking at, we have a new transport policy for La Digue. I'm sure you realize there are too many club cars on La Digue right now. There are too many vehicles on La Digue. So there will be no new club cars going to La Digue. We've already put this in our transport policy. When club cars reach the end of their life, they will not be replaced. And the idea is to try and restore the beauty of La Digue for even the bicycles. Right now you have electric bicycles on La Digue. And we are putting some restrictions because some of those bicycles are over 25 watts, and you know the experience. Even there, we've already put some restrictions. We want a La Digue that is restored to its former glory, former beauty. And I can tell you, there are a lot of tourists who visited La Digue, say, 10 years ago, who have been this time and who have said they will not go back to La Digue because it's lost its charm. In order for La Digue to remain a wonderful tourism destination, to become one that is sought after by every visitor who lands in Seychelles, a lot of things need to happen. And you know the mess. And we're trying to resolve the mess so that once again, everybody will love going to La Digue. Mersi, Msye Prezidan. Avan nou terminen, nou ti a kontan donn ou en dernyen parol. OK. Ozordi en zenn i dir ek mwan, mon a donn ou en dernyen parol. Mersi bokou, Michael. Mon ti ava kontan dir zot ki mon'n vreman apresye sa moman ki nou'n pase ansanm. Me selman parey tou keksoz, all good things come to an end. Mon kontan bann kestyon ki zot in demande, mon kontan zot bann resers ki zot in fer, e zot donn mwan lespwar. Lespwar ki Sesel i dan bon lanmen, parski se zot lanmen ki Sesel i ladan. E mon annan lespwar osi tou parski bann size ki zot in adrese, se bann size ki konsern mwan osi tou. E alor, sa partnership ki nou ava annan, bann ki pli vye, bann dirizan ozordi, ki pli vye, bann vye dirizan, ek bann zenn dirizan, mon krwar nou ava kapab asire ki nou pei i al dan bon direksyon. Mon anvi ankouraz zot, bann zenn. Ankouraz zot pour grandi dan en fason ki byen. Pa les zot ganny rise avek bann move lenfliyans. Depi sa laz ki zot ete la, mon konnen ki pou dir zot konnen sa ki byen ek sa ki mal. Pratik sa ki byen. Ankouraz zot bann zanmi osi tou pour pratik sa ki byen. E letan nou ava fer sa, nou ava kapab avans pli devan. Devan zot, letan mwan mon ti annan 14 an, 15 an, mon ti konnen ki mon ti anvi fer dan lavi. Mon ti konnen ki pou dir mon ti'n fini ganny mon lapel pour mon vin en pret. E mon ti focused. E ziska mon ti fini mon A-levels, mon ti al direk dan kolez teolozik pour mon konmans mon letid. E ou konnen, akoz mon ti konnen ki mon ti anvi fer, mon ti ganny ordonnen konman en dyak pli boner, laz pli boner ki an prensip ou devret ganny ordonnen. Pour vin en dyak, fodre dan legliz Anglikan, fodre ou annan 23 an. Mwan, mon ti ganny ordonnen 22 an. Pour mon vin en pret, son laz se 24 an. Mon ti vin en pret a laz 23 an, akoz mon ti konnen ki mon ti anvi dan lavi. Apre sa, letan mon'n antre dan politik, mon'n persiste, mon'n ensiste, parski, ankor enn fwa, mon ti konnen ki mon anvi. Mon ti konnen ki pou dir mon anvi demokrasi pour Sesel. Mon pa anvi viktimizasyon, mon pa anvi dimoun soufer. E in pran 30 an. Me selman, mon atasman avek sa ki mon ti anvi, mon'n toultan reste focused. Mon pou dir avek zot, remain focused. Remain focused. Dan mon biro, e bann cabinet members i konn byen, mon annan en poster. E sa poster, ou konnen ki i dir? Ignore the noise, remain focused. Otour zot, letan zot pe grandi sa laz, pou annan en kantite noise. Dimoun pou ri zot isi, pou ri zot laba, pou ri zot dan tou. Be non, remain focused. Konnen ki zot anvi fer dan zot lavi apartir la. Enterese dan zot careers guidance pour zot remain focused. E sa konversasyon ki nou'n annan, mon war ki pou dir zot deza focused. Remain focused. E when you remain focused, you will achieve, you will be always going forward, e zot pou annan sikse. Byensir, zot pou bat avek bann challenges dan lavi. Lavi pa en highway ki napa en trou ladan. Lavi i en semen avek bokou kontour, montanny, desant, trou, delwil, dyezel, ou bezwen veye, ou bezwen fer sir ki ou annan en bon akselerater ek en bon fren. Si ou annan zis en akselerater, ou pou bite. Si ou annan zis fren, ou pa pou bouz ditou. So, parey en bon transpor, fer sir ki zot annan en bon masin, premyerman. Sa masin, se zot. The hero lies in you. You are heroes. Si zot kapab vreman focus, konnen ki zot anvi, and you will achieve. Zot annan bann role models otour zot, maybe your parents are the role models. Follow your parents as role models. E oubyen, regard bann lezot dimoun otour zot, ganny bann role models, and you will succeed. Mon anvi swet zot bonn sans. I wish enn ler mon ti annan 14 an. Mon zalou zot. Mon pe al lo sunset, me zot sunrise, en, soley ankor pe leve. Me pa bliye ki pou dir, i kapab lev vit, i kapab kous vit tou. So, remain focused. Zot annan tou mon lankourazman. Nou ladministrasyon pou donn zot tou sipor pour zot nobou achieve sa ki zot anvi achieve. So, all the very best and rest assured ki sosyete pou donn zot sa sipor. Mersi bokou. Mersi, Msye Prezidan. Mon espere ki ou advice in tonm dan bon zorey. E vwala, se avek sa dyalog isi an direk State House ki nou terminen. E mon espere ki sa bann kestyon ki'n ganny demande par nou bann zanfan Seselwa in tonm dan bon zorey e ki nou bann zanfan, zot lopinyon i ava ganny konte, zot bann pwen ki zot annan ava ganny konte osi. Mon anvi remersye tou bann partisipan ozordi, ki'n sorti atraver tou lekol lo Mahé, dan Sesel an zeneral, anefe. E osi, mon anvi remersye tou bann envite ki prezan, e osi Konsey Nasyonal pour bann Zanfan ki'n fer sa aktivite posib. Finalman, mon anvi remersye lezot zanfan, paran e tou Seselwa an zeneral ki ankor pe krwar dan abilite nou bann zanfan. Viv nou zanfan Seselwa. Mersi. Mersi bokou.